Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1, enn konsey ki enn madam pe demande ki so boper ena de madam. So boper ena de madam e kan li al kot lot madam la, li trair premie la e li koz tou sort kalite kiksoz ki move lor li. Alor, toudabor, larepons, li pa selman konsern ou boper, li konsern tou dimoun ki lamedizans, ribat, se enn kiksoz ki haram dan Lislam. Ou napa gagn drwa koz enn dimoun move deryer so ledo. Mem kiksoz la li vre. Mem kiksoz la li vre, se enn kiksoz ki haram, e Allah subhanahu wa ta'ala finn kondann sa, e Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn kondann sa dan Surah Hujurat. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh." Eski zot ti pou kontan manz lasier de zot prop frer kan li finn fini mor? Zot ti pou ena degou pou sa. De lamem fason, ribat, lamedizans, se enn kiksoz ki kondanab. E dezieman, frer an Islam, ser an Islam, ou bizin konsey ou boper ki li fodre pa, li inzis, parski ou ena de madam, ou bizin get li parey, zot toulede egal dan ou regar, inshallah. Fodre pa ki ou pran pese enn dimoun, ou pran febles enn dimoun, ou al koz ek enn lot. Parski personn pa parfe. Parski enn de bann lobligasion, enn de bann prinsip relasion ant misie madam, se enn misie li gard sekre so madam e enn madam gard sekre so misie. Si enn misie li pe pran sekre so madam, li pe donn avek enn lot dimoun, mem avek so deziem madam, se enn traizon. Fodre pa ki enn dimoun fer sa. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala gid ou boper. Kestion swivant, assalamu alaikum. Mo ena enn lizinn ki mo koup pwason e so bann dese, bann lapo, tousala, mo donn sa bann non-mizilman ki zot nouri zot pork avek sa. Mo pa vande, me mo debaras li e sa zot donn sa zot pork. Eski mo gagn drwa fer sa? Eski mo gagn drwa? Alor, dan Lislam, sa ki kondanab, se konsom lasier de pork. Nou pa gagn drwa manz pork. Me eski ou gagn drwa nouri enn pork? Par exanp, ou trouv enn pork dan lafore, oubien enn pork lor semin, ou zet enn bout dipin, li manze. Eski li enn pese sa? Biensir ke non. Parski ena enn madam, enn prostitie ki finn rant dan paradi par donn enn lisien a bwar. Lisien la ti swaf. Donk, azir bien avek kreatir Allah subhanahu wa ta'ala, se enn kiksoz ki form parti dan nou relizion. Nou bizin azir bien avek kreatir Allah subhanahu wa ta'ala. Me si sa dimoun la, non-mizilman la, pou li, li pe trouv pork halal oubien permisib dapre li so lalwa, alor ou pe donn li sa pou nouri so pork. Vedir parski se enn dese sa. Pork la pe gagn kiksoz a manze, alor pena nanye de mal ladan. Ou pa pe kontribie dan haram, parski pork la ti pou gagne mem manze. Me selman, dan plas ou pe zet li, ou pe donn li sa pork la pou manze. E sirtou, ou pa pe pran larzan, alor pena okenn mal ki ou finn, vedir, debaras ou dese dan sa fason la. Kestion swivant, kestion de lapar de frer Imran A. Mo trouv plizier masjid pe fer salat, me saf kase, ikonpri Masjid Haram. Samem, sakenn pe debout sel. Ki ou panse lor la? Toudabor, frer an Islam e ser an Islam, ankor enn fwa, nou retourn lor lakestion de prekosion. Prekosion par rapor a sa viris extra kontaziez, e la, ena enn findings ki mo pa kapav konfirm li exakteman, dan liniversite de Minnesota, zot finn prouve ke social distancing, vedir 2 met, li pa sifi. Parski si enn dimoun eterne, alor donk sa limidite ki kontenir COVID-19, li, vedir li extend ziska 8 met. Me san konfirmasion, se zot, zot bizin konfirme ke ou fer, ou gard distans 2 met oubien 1 met dan kontex Moris, li pa pratikab parski nou ena moket dan nou masjid. E nou pena a sak segonn dimoun pe dezinfekte masjid. Masjid Haram, li diferan. Masjid Haram, sak minit apre sak salat, ena de santenn travayer ki dezinfekte masjid avek bann kiksoz, bann dezinfektan. Alor ki dan nou masjid, nou ena moket e dimoun ki netwaye, li netwaye, ena masjid netwaye enn fwa par semenn. Senk fwa salat par zour, netwaye enn fwa par semenn. Kan ou rant dan masjid la, ou gagn zong, ou gagn seve, ou gagn labarb, ou gagn bann inpirte ki sort dan nene, ou gagn malpropte nene, ou gagn tou, parski enn semenn apre. Si vandredi li netwaye, lot vandredi li pou netwaye. Eski ou pe dir mwa sa kalite masjid la, la ki nou kapav fer social distancing, nou kit 1 met, 2 met ant dimoun? Sa se enn kiksoz ki definitivman ou pe al expoz oumem avek problem, avek maladi. Dezieman, sa ki Haram Sharif inn fer, pa neseserman ki akoz Haram inn fer enn kiksoz, vedir li bizin vre. Nou din pa baz lor sa ki Haram Sharif fer, nou din pa baz sa ki Larabi inn dir bizin vre, oubien Sheikh X inn dir bizin vre. Non, nou din baz lor Koran ek Sunna. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou kan nou fer salat, nou fer salat dan saf ki nou napa kit lespas parski shaytan li rant ant nou. Kan nou pa kapav fer enn jamaat dapre sunnat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so alternatif se lindividi, lindividiel. Nou fer salat individielman. Se sa ki ena dan sunna. Donk sa se enn lopinion ki zot pe fer salat, vedir gard bann distans, me ena enn lot lopinion ki paret pli konform a sunna, kan ou pa kapav fer saf konekte, ou fer ou salat individielman, sa li res touzour enn deba, me dan kontex Moris, li pa aplikab kouma mo finn explike. Kestion swivant, kestion de la par du frer Zul Kifl. Alor, li pe demande, eski gagn drwa pey zakat, pey loan par larzan zakat? Nou pa gagn drwa pey loan avek larzan zakat, parski loan se enn larzan inpir, se enn larzan malprop, se enn larzan haram. Loan se enn larzan ki haram. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Yamhaqullahu riba." Allah ena degou pou larzan loan, larzan lintere. Ou pa pran larzan prop ou met dan kiksoz ki malprop. Allah subhanahu wa ta'ala tayyib, la yaqbalu illa tayyiba. Allah li prop, li pir, li pa kontan eksepte kiksoz ki pir. Donk, nou napa gagn drwa ranbours loan enn dimoun par donn li larzan zakat pou li ranbours so loan. Kestion swivant, de la par de nou ser Nashid S. Alor, li pe demande, eski kouzin, kouzinn, mahram oubien pa mahram, maternel ou paternel? Alor, kouzin, kouzinn pa mahram. Enn kouzin gagn drwa marye ek so kouzinn. Enn kouzinn gagn drwa marye ek so kouzin, ki li swa kote mama, ki li swa kote papa. Biensir, si ena bann lezot kondision finn reini. Kestion swivant de la par de nou ser Nadia. Nadia pe demande, enn madam linn reve li finn gagn enn rapor sexiel dan so rev. Eski kan li leve, li bizin fer ghusl? Alor, ser an Islam, se pa rev la ki fer nou fer ghusl. Se pa akoz rev ki nou bizin fer ghusl. Eski nou ghusl finn kase pandan sa rev? Ena dimoun li kapav fer enn rev, me selman so ghusl pa'nn kase. Ki vedir li pa finn ezakile. Si enn dimoun finn fer enn rev erotik, enn rev indesan, e finn ena ezakilasion, ki vedir kan li leve lematin, li finn trouv bann sign, alor la, donk li ena ghusl pou fer. Si li pa'nn trouv sign, li pa fer. Parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ti ena enn madam ti vini, ti Fatima binti Hubays, Fatima binti Qays radiyallahu anha, li dir, "Ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, Inna Allaha la yastahi min al-haqq." Allah subhanahu wa ta'ala, li pa onte avek laverite. "Fahal ala al-mar'ati ghuslun idha hiya ihtalamat?" Eski enn madam bizin fer ghusl si li finn fer enn rev, setadir enn rev ki li finn gagn relasion ladan? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "Na'am, idha ra'atil ma." Wi, si li finn trouv sperm. Si enn madam, linn leve, oubien enn misie finn leve, li pa'nn trouv nanye, malgre ki dan so rev li finn ezakile, si li pa finn trouv nanye, ki vedir pena ghusl. Kestion swivant, de nou frer Nazir. Alor, li pe demande, eski enn dimoun si larg divan, vedir si li larg divan, li larg gaz, avek tou respe, frer an Islam e ser an Islam, detanzantan, eski so wazou kase si li pa fer loder? E pena okenn son e pena okenn loder. Alor, donk, kan enn dimoun li sir ki li finn larg divan, mem pena loder, mem pena son, so wazou inn kase. Petet, konfizion la finn vinn dan namaz. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kelkenn ti poz enn kestion, "Anir rajuli yukhayyalu ilayhi akharaja minhu am la, yajidu shay'a fi salat." Li santi ki li pe panse linn larg divan dan salat. Li pa pe kone inn sorti divan la oubien pa'nn sorti. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "La yakhruju hatta yasma'a sawtan aw yajida riha." Ki li napa kit so namaz osi lontan ki li pa tann kit son, li pa'nn tann kit son, oubien li pa finn santi kit loder. Isi la, seki dimoun la ti an dout. Li dan namaz, li an dout, li pa kone, inn larg divan oubien pa'nn larg divan. Isi la, nou pe koz konsernan sertitid. Mo sir, enn dimoun li sir ki li finn larg divan. Me malgre li'nn larg divan, li pa finn santi nanye e li pa tann loder, li pa finn tann okenn son, me si li sir so divan inn sorti, li oblize refer so wazou, so wazou inn kase. Kestion swivan de nou ser Samira G. Alor, eski li rekomande pou lir soura Sijda sak trwa zour pou shaytan pa rant dan lamezon? Sa, se enn kiksoz ki pena rien de otantik ladan, pena okenn prev otantik ki bizin lir soura Sijda, Alif Lam Mim Sijda, sak trwa zour pou shaytan pa rantre. Sa ki ena dan hadis otantik, se ki kan dimoun li lir soura Baqara dan so lakaz, shaytan pa rantre, e nou'nn koz lor sa size la dan bann video presedan. Kestion swivant. Assalamu alaikum. Enn dimoun ki res dan enn pei etranze, me li ena fami pov a Moris, eski li gagn drwa donn so zakat a so bann fami pov? Vedir li anvway sa depi letranze pou li vinn Moris. Alor la, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, as-sadaqatu, kan nou donn sadaqa, kan nou donn, savedir larzan a bann dimoun, se enn sadaqa. Se enn sadaqa, kan nou donn larzan bann miskin, se enn sadaqa. Me kan nou donn li, hadis raporte par Tirmidhi, me kan nou donn li a nou bann fami, se silatun wa sadaqa, thintan. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir li de benefis. Nou pe donn nou fami pov, vedir nou pe donn li, li vinn enn sadaqa pou nou, li vinn enn bienfezans e li vinn sila. E li vinn, vedir, prezerv relasion familial. Alor, dan sa kontex, si enn dimoun li pe res a Moris, li ena fami aletranze, oubien enn dimoun li pe res aletranze, li ena fami Moris, eski li kapav anvway so zakat? Dan sa kontex la, wi, li pe anvway so zakat akoz so fami. Parski la, savedir enn fami, li merit plis ki lezot. Me lideal, se ke li partaz so zakat, si li enn gro sif. Dizon, li pe tir zakat par 100 000, 200 000, alor li kapav, vedir, gard enn tigit pou so bann frer, so bann ser dan so landrwa, me enn parti, li kapav kit Moris. Me si so zakat bien pe, li bizin tir 5000 roupi, li bizin tir 10 000 roupi, alor si li pe avoy li dan so fami a Moris, sa se enn kiksoz ki pena okenn problem. Dayer, ena bann gran, gran bann oulama, zot fatwa, tel ke Sheikh Uthaymin, ki donn permision dan sa fason la, inshallah. Kestion swivant, de la par de nou frer Shafiq, li pe dir, eski gagn drwa pey lasirans avek larzan lintere? E lasirans, dan kontex Moris, nou ena de form de lasirans. Enn lasirans ki obligatwar, tel ke lasirans loto, bann kiksoz ki inpoze lor nou, e bann lasirans ki nou, nou pe, vedir de nou prop gre, nou pe met bann lasirans. Lasirans de natir li haram, li pli pir ki loan. Me lasirans ki inpoze lor nou, lasirans nou loto, nou motosiklet, et cetera. Alor sa lasirans la, nou pena swa. Savedir la, nou pa gagn pese avek Allah subhanahu wa ta'ala. Me eski nou gagn drwa pey nou lasirans avek larzan lintere? Li depann ki larzan lintere ou pe dir. Si enn dimoun, li ena larzan lintere, lor so kont, li ena 10 000 roupi larzan lintere, li ena 5000 roupi larzan lintere, li kone ki li pa gagn drwa servi sa pou manze, bwar. Li pran sa, li pey so lasirans, napa gagn drwa parski li pe servi so lintere. Li pe benefisie avek sa lintere. Dan enn fason oubien dan lot, li pe servi li, li pe benefisie li. E Allah subhanahu wa ta'ala finn anpes nou benefisie lintere. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou res lwin avek lintere, deles lintere. Donk, sof ke si enn dimoun mizer, enn dimoun li dan lapenn, e li ena enn vwatir, par exanp, e li mizer, so lasirans pe fini, kouma li pou roul sa loto la, ek samem li travay? Mo ena larzan lintere, eski mo kapav donn li pou li pey so lintere? Wi. Sa la, apel sa mo pe debaras mo larzan lintere. Mo pa pe pey mo prop lintere pou mwa, ki vedir mo pe servi sa pou momem. Si mo pe donn sa enn dimoun ki malere, ki ena enn loto, li ena enn motosiklet, li bizin pey lasirans, li bizin pey deklarasion, wi, avek sa mo kapav pey so lintere, so lasirans avek mo larzan lintere. Kestion swivant, mo garson leve, de la par de la ser Sarah. Mo garson li leve pou fer sehri, li pa lav so figir, e li manze, apre li manze, li al dormi. Si li manze, li al dormi. Si li pa'nn lav so labous, be sa se zis enn kestion dizienn, ki li pa korek, parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "As-siwaku," Aisha radiyallahu anha pe dir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "As-siwaku mutahhirun lil fam wa mardatun lir rabb." Hadis Bukhari, ki nou bros ledan, nou fer siwak, li enn kiksoz ki li pirifie labous e osi Allah kontan. Savedir li enn kiksoz ki li pe mank dizienn, sa dimoun, sa garson. Li bizin pa fer sa, li bizin lav so labous, parski so labous pou donn loder e li pa korek. Me si li pe manze, kan li fini fer sehri, li al dormi, li pa fer namaz fajar, bann oulama, boukou bann oulama dir li napa mizilman. So roza napa konte, li pe perdi so letan, li pe gagn zis fin, li pe gagn zis swaf. Alor nou bizin konsey sa garson. Nou pa dir li aret gard roza, me nou konsey li, nou fer dwa pou li, nou persiste avek li ki li fer so salat, pou li pa vinn parmi bann perdan le zour di Qiyama. E enn ser pe demande, enn frer pe demande, e li'nn gagn enn tiket, laser pe demande, li'nn gagn enn tiket pou enn kado, enn kado ki li'nn gagn enn tiket pou vwayaze. Eski li gagn drwa vwayaze san so mahram? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, لا تسافر المرأة تؤمن بالله واليوم الآخر فوق ثلاثة أيام ولياليهن. Ki enn madam ki krwar dan Allah e le zour dernie, li napa gagn drwa vwayaz plis ki 3 zour, 3 nwit. 3 zour, 3 nwit vedir li fer enn nonb de kilomet a lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Savedir ki vwayaze san mahram, li konpletman defandi dan Lislam. Pou plizier rezon. Azordi, nou pa pou kapav detay sa bann rezon la, me ena boukou rezon ki fer ki enn madam pa gagn drwa vwayaze san mahram. Savedir si ou gagn tiket, swa ki ou donn enn dimoun, swa ki ou rod enn dimoun ki vwayaz ar ou, swa ki ou napa vwayaze. Kestion swivant, eski gagn drwa servi larzan pou roul madrasa? Larzan zakat pou finans madrasa, pou pey profeser, pou fer depans kouran, vedir, et cetera, bann depans ki ena dan madrasa. Nou napa gagn drwa servi larzan zakat pou depans madrasa. Larzan zakat finn fer pou le wit kategori dimoun ki Allah finn mansione dan sourat Tawba. E depans dan madrasa, ranz tablo, ranz sez, pey bann profeser, napa gagn drwa dan, vedir, larzan zakat, e sa se lopinion de preske tou bann oulama. Sof dan enn sel ka ki li debatable, ki nou kapav dir, dan enn pei pov, kot pena larzan pou kapav zer enn madrasa. Pena, tou dimoun mizer. Alor, pe bizin pey kouran, pe bizin pey delo, pe bizin pey lokasion de sa batiman pou kapav fonksionn li dan form enn madrasa. Apar sa, si pena larzan zakat, madrasa ferme. Sa se bann extrem. Wi, dan sa ka la, gagn drwa, kouma Sheikh Jibril, rahimahullahu ta'ala, finn mansione. Me pou enn rezon fasil koumsa ki nou dir, depans dan madrasa, sa li konpletman defandi e li fo, li kontrer a lansegnman Koran. E kestion swivant, eski kan nou tir nou pantalon dan twalet, nou pantalon inn tous anba, eski nou gagn drwa met sa pou fer namaz? Li depann ki kalite ou twalet ete. Si dan, vedir lor sali la, li konpletman sek, pena okenn delo, ou linz inn tous lor sali la, ki ou sir ki pena nanye ki inn tas dan sa linz la, pa gagn, pena problem. Me sa, nou enn kiksoz nou bizin pran prekosion. Me si sali la imid avek delo, nou pa kone ki kalite delo sa, alor la, meyer ki nou napa fer salat avek sa linz. E finalman, nou dernie kestion, eski nou gagn drwa fer tasbih avek bi oubien analog? Eski enn bida sa? Li enn bida sa, li enn bida pou fer tasbih avek bann lagrin oubien avek bann soz elektronik. Si nou pe panse ki sa se enn form de tasbih, koumsa ki fer tasbih, sa se enn bida. Me si enn dimoun pa kone, parski ena bann hadis ki pe montre nou ki nou bizin lir 100 tasbih. Nou bizin lir 33 fwa, 33 fwa, 34 fwa. E dimoun la pa konn lir. Li napa konn konte. Oubien so lespri pa la, li bliye. Dan sa ka la, li pa enn bida pou li. Sa se enn sitiasion extrem, vedir partikilie pou sa dimoun la. Allah subhanahu wa ta'ala a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.